Futbol sevenler var mı? Ahmet Spor taraftarları burada mı? Ahmet Spor! Evet! Bu şarkıyı onlar için uyarladım. Lekin bravo lekin, qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon, çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin, qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon, çıkmaz başvuruyla Büneyre Allah qu'est-ce que sor bilinle Timamedi seni hidayet Gelli mehalden bilip iştavan be Ahmet Spor ve İsa şampiyon be Büneyre Allah qu'est-ce que sor bilinle Timamedi seni hidayet Gelli mehalden bilip iştavan be Ahmet Spor ve İsa şampiyon be Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla مسعود البريمة حصل صنم بس وصل لماد وياكل صنم شكر الله تقول بابجا يا عمد شامبيونية مسعود البريمة حصل صنم بس وصل لماد وياكل صنم شكر الله تقول بابجا يا عمد شامبيونية Sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Bir dakika. Allah qu'est-ce que sor bilinle Timamedi seni hidayet Gelline herden bilip iştavan be Ahmet Spor ve İsa şampiyon be Büneyre Allah qu'est-ce que sor bilinle Timamedi seni hidayet Gelline herden bilip iştavan be Ahmet Spor ve İsa şampiyon be Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla مسعود البريمة حصل صنم بس وصل لماد وياكل صنم شكر الله تقول بابجا يا عمد شامبيونية مسعود البريمة حصل صنم بس وصل لماد وياكل صنم شكر الله تقول بابجا يا عمد شامبيونية Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle Ahmet Spor şampiyon çıkmaz başvuruyla Lekin bravo lekin qu'est-ce que sor bilinle